Nogo nogo khugo khugo chwrai okra jotoni khugo bubagra bubagra. Bubagrano hamjaklai Tipra Mothano kwrak khailai bwskangni chobani bagwi samung khailai tongo Tipra Motha YTF TWF ni adungsong. Tini bo haino hai kwcham Agartala block ni TWF ni adungjwk songni one day seminar khlaijakha. Khoroknwi chino chongwi barja yapharkha bwskangni TWF no teibo kwrak khaina bagwi. O pandao phai manjakha Central ni Working President Bina Rani Debbarma, Central Member Usha Debbarma, Anita Debbarma, District President Sumita Debbarma, District Secretary Anjali Debbarma, District Vice President Junu Debbarma songno phobwi TWF ni bwrwi bodolrok. Chini media person rokno je tini chwng oro norok sai mano je media rokbo miyani simino chini kokthum rokbo saklaijagwi tongo. Je chini bubagra chwngno ringwi sakha central rokno sara Tripura o chini 44 ta block tongo. O block o thangwi norok 20 jona khlaiwi twi phaidi bumung borokno twiwi no tei district ni 20 jona borokno seminar khainani bagwi dagi kha. Haini bagwi chwng bo central rok wngwi chwng miyani simi arambo khaikha, tabuk chwng prothom miyani simi hwnkhe block. 27 tarik hwnkhe district. 20 jona, 20 jona khlaiwi chwngno bumung nadi, list nadi hinwi sajakma bai chwng tini ma phaikha oro bo omo hwnkhe Khoyerpur block. Chini Agartala city district ni bisingo duita block tongo, city committee block, tarpore hwnkhe omo hwnkhe Khoyerpur block. Sara Tripura o omo hai khe tini bo bad baki tong kho, chwng central o kom TWF rok, haini bagwi chwng 2 din somoi mana kha. Bubagra chwngno dagi ma khai just eki dino, eki time o je 16 tarikh no ma khainai hinwi. Hai phano chwng central ni bwrwi rok bo thangwi aro kok kisa misa sana nango, kwchana nango hinwi joto 44 ta o kuluk liya wngwi chwng omo hai khe 2 din somoi mana kha, 16 bai 17. Tini 17 tarikh Khoyerpur o chwng tabuk seminar khailai tonglaio. Tabuk chwng oboni pore hwnkha khe chwng 20 jona ni list nawi chwng photo soho, tarpore hwnkhe bongni jagani mung, bo para, bo village ni, bo ward ni, tarpore hwnkha khe borokni photo riwi, borokni contact number rok riwi, chwng borokno amo hai khe chwng takiwi kaham khe borokno chwng je mansa class khainai, tei bwskangni conference borokno ringnai, chini Rabindra Hall o Agartala o borokno seminar khainai, bahai bai khe bwskangni samung rok kaham khe tangnani bagwi borokno no mojbut khe swnamwi tisanani bagwi bubagra borokno abo kaham khe class khainai, je bwskangni chini village committee bwskango wngnani thangwi tongo, a village committee o joy khainani bagwi bubagra boptwi khe borokno class khai, abo bubagra no sinai, kintu chwngno sudu matro bumung simi tubudi je 20 jona khlai, obo hwnwi samani bagwi chwng tini oro bo hai khe ma phaikha, aswkno chini samung. Hambai. Jotono khulumkha, media takhuk rok bo khulumkha. Chwng oro phaikha. Asole chini ekdom target village committee meeting, village committee election. To Agartala district o ei Khoyerpur district, Agartala district, chwng Agartala district o kisani puila o chwng meeting khlaikha, oro bo meeting choli tongo. তো আমাদের যে মহারাজা যে আদেশ দিয়েছেন, সেই জন্য আমরা জায়গায় জায়গায়, সারা ত্রিপুরাতেই হয়েছে, চলছে এখনো। তো 16 তারিখ হওয়ার কথা ছিল আমাদের, আজকে 17 তারিখ, আমরা দুই জায়গাতেই করছি। আগরতলা ডিস্ট্রিক্ট থেকে 20 জন এবং খয়েরপুর থেকে 20 জন। এই 20 জনের নাম লিস্ট করে আমরা বুবাগরার কাছে আমাদের দিতে হবে এবং নাম, ফোন নাম্বার এবং এমনই মানে আমাদের বুড়িরক এমনই সাহস, এমনই, যার মানে কোনো লজ্জা থাকবে না, হ্যাঁ, যার কোনো ভয় থাকবে না, খুব সাহস করে। কারণ আমাদের ত্রিপুরার একটা ইতিহাস আছে, আমরা রাজার জাত, আমরা সব ক্ষত্রিয়, হ্যাঁ, আমাদের একটা আলাদা একটা পাওয়ার আছে, যে পাওয়ারটা এতদিন ধরে আমাদের মধ্যে লুকায়া রয়েছে, হ্যাঁ, কিন্তু আমরা জাগতে পারছি না, হ্যাঁ, জাগতে পারছি না। আমরা বিভিন্ন দল আমরা পাইছি, বিভিন্ন 75 বছর যাবত আমরা বিভিন্ন দল আমরা পাইছি, কংগ্রেস, সিপিএম, বিজেপি সব আমরা পাইছি, কিন্তু আমরা কিন্তু আমরারে সেরকম ভাবে আমরা প্রকাশ করতে পারছি না। কারণ একটা সেন্ট্রাল দলের মধ্যে বিভিন্ন জাত থাকে, হ্যাঁ, আমরা দেববর্মা থাকবো, মাঙাল থাকবো, এই বিভিন্ন থাকবো, কিন্তু আমরা কিন্তু আমরার যে মনের মধ্যে যে কথা, সেটা কিন্তু সব্যের কাছে, সব্যের সামনে আমরা প্রকাশ করতে পারি না। প্রকাশ করলে কি হবে, ওরা আমাদেরকে, মানে, আমাদের যে বিরোধী ইয়ে থাকবে, ওরা আমাদের সাপোর্ট দেবে না। আমাদেরকে বলে, "তোমরা বসে থাকো, আমরা যা বলার বলবো।" কিন্তু এখানের মধ্যে আমরা আমাদের কথা বলবো, আমরা বুবাগ্রার কাছে আমাদের মনের কথা বলতে পারবো। সেই জন্য আমাদের বুবাগ্রা আমাদের বলেছেন যে তোমরা থানসা, মানে, সবার unity is strength. হ্যাঁ, একটা বাঁশ ভেঙে যাবে, কিন্তু 10টা বাঁশ যদি একত্রে থাকে, কেউ ভাঙতে পারবে না।